Ech begréissen iech häerzlech op mengem Youtube Kanal an haut geet et weider mat Crash Bandicoot. No engem kuerzen Intro geet lass. Sou, elo fänke mer un hei. Under Pressure, deen hat mer gemaach. Hei hu mer de Kristall och fonnt. Jo, awer beim Under Pressure hu mer nach de Kristall net fonnt. Gi mer deen nach schnell sichen, datt mer virukommen hei am Spill. Sou, jauwe mer enker schnell duerch de Level hei. Mir wësse jo well Bescheed hei iwwer dee Level hei. Misst schnell goen. Sou, da wollt der schonn direkt um deen hei do do friessen. Sou, oppassen op d'Bommen do. Wa mer do dra rennen, dann ass et nämlech séier eriwwer. Wat ech och gutt fannen, dat ass, datt e sou sech wirbele kann, ne? Dat fannen ech sau gutt. Ënner Waasser, da kann ech d'Këschten direkt futti man. Mat d'Äppel rauskraulen, déi mer sou dréngend brauchen am Spill. Sou. Direkt erëm déi Fësch, déi wir eis sou wëlle wechschnapen do. Ui, do wäre mer bal do widderkomm, wéi dat de Fësch. Ah, do si mer awer widderkomm. Ech hunn et grad gesot. An da seet der grad, da geschitt et, ne? Wéi üblech. Sou. Uh, da, oh, do war och ganz knapp sou. Sou, Checkpoint. Sou, an hei duerch den Tunnel hei, oder de Rouer, besser gesot. Sou, 84. Elo hu mer mol Liewe bäi. 14 Liewen hu mer. Ass emol gutt. Wa mer op der Reserve hei fir de, fir de nächst Levelen. Sou. Ech gesinn och net, net och esou een, de Waassertank um, um Bockel do. Well ech mech och mol géif froen, also well ech nach emmer bis haut nach net weess, vläicht kënnt Dir mer do hëllefen, wéi en Déier et eigentlech ass, de Crash Bandicoot, well ech weess et bis haut nach net, obwuel ech schonn esou vill Deeler gespillt hunn mat iech zesummen, weess ech nach emmer net, wéi en Déier et ass. Ech vermute mol, et ass vläicht e Fuuss oder e Coyote. Kënnt Dir mol an d'Kommentarer schreiwen, wat Dir derzou haalt, wéi en Déier et dann ass. Sou, hei oppassen op dee Stroum do. Wat mer do nach erwëscht ginn. Uh, voll an d'Bomm gerannt. Hu mer elo guer net gesinn. An vum Stroum getraff. Elo muss mer e bësse méi konzentréiert hei zu Werke ginn. Dat mer hei nach getraff ginn. Nach enker. Elo hu mer schonn zwee Liewen agebüsst. An dat ass dat, wat ech och an der leschter Folg ugeschwat hat, wéi séier et mat de Liewe geet, ne. Also et geet ganz séier. Mir hunn awer elo Gott sei Dank erëm ee bäikritt. Sou, elo hu mer erëm dat Boot do. Kënne mer erëm d'Këschten alleguerten zerbommen hei. Klack, dat geet wonnerbar doduerch hei. Sou. Tipptopp. An do sinn déi, déi Alge erëm. An ënnen drënner sinn direkt d'Këschten, déi mer esou dréngend brauchen ëmmer. Sou, an de Kristall hu mer. Dat heescht, mir missten och scho gläich an der Zielgerade sinn. Ja, mir sinn do. An dat wär den éischte Level haut, den Under Pressure. An deen hate mer eigentlech scho gemaach, mee eis hat de Kristall nach gefeelt. Dann hat mer se dringend gebraucht. Elo hëlt hien de Kristall aus dem Mond. Ja, elo kënne mer eis och hei verwandele mam an d'Meedche kënne mer eis da verwandelen. Kënne mer sou sou zwëschen hir switchen. Sou, elo hu mer den Boss hei, den Teeny Tiger heescht deen. Sinn mer gespannt. Crash, Coco, hübsche Kristalle gestohlen. Tiny zurücknimmt in Gladiatorenarena. Ah, dee schéngt e bësse rosen ze sinn, den, den Hond do, oder wat ass et? Nee, wénkt schonn. Ech mengen, ass net all ze freet, datt mer hei optauchen, well mir kämpfe lo géint den Tiny Tiger. Wat ech mol ganz staark unhuelen, well et ass eise Boss, also eisen éischte Boss an dësem Deel vum Crash Bandicoot. So, mir sinn och kampfbereet. A go. Da kënnt en hei scho gehopst. Ui, muss man oppassen. Ui, ja, e wëll eis mal mat sengem Zepter do treffen. Muss man natierlech schëlleg oppassen. Oh, ui, wat war do? Wou kommt dee da lo hier? Ui, ui. Do war ech elo guer net drop virbereet. Ech hat mol Chance, datt mer net vun deenen Déi ass elo getraff hunn do. Den Léiwen do, déi kommen elo Bäcker sou onerwaart do. Sou, an elo hu mer den Anker getraff. Ech huele mol un, wa mer en dräimol treffen, datt mer, datt mer da gewonnen hunn, ne? Elo komme mer ëm d'Léiwen. Muss oppassen hei. Oh nee, mir goufe gefriess! Dat wollt ech zwar elo net. A wéinst huet nach gutt gerepst. Sou, elo hu mer nach 8 Liewen. 8 Liewen hu mer. Okay, tipptopp. Geet, geet jo alt nach, soe mer mol esou. Sou. Da muss man natierlech emol alles vu vir u maachen. Ja, wa mer bis eng Kéier getraff ginn, dann äh, muss mer erëm de, dat ganzt Spill erëm vu vir u maachen. So, oppassen op d'Léiwen hei. Zimmlech stiermesch op eis duerlafen. So. Nee, en hopst erëm hei duerch d'Géigend. So, an zack, an hu mer en och getraff. Also een Tipp deen ech iech ka ginn bei dësem Spill, bleift a Beweegung, filigran wéi eng Kaz sinn, dat ass hei enorm virdeelhaft. Oh mir kënnen se och treffen, dat wosst ech zwar lo net. Mee Deng ass, bleift engem net vill Zäit, do muss een ganz flénk sinn hei. Sou, a lo kënnt erëm gesprong. Oppassen, oppassen. Yes, a lo hu mer en. Mir hunn erwëscht, den Teeny Tiger. Aufgeladener Körperschlag. Ah, okay, mir kënnen also so eng Bauchklatsche maachen. Ah, okay, probéieren wir dat mol. Dat geet zwar gutt. So, da gi mer mam Zeitstrudel ran. Da komme mer, lo komme mer mengen ech an déi nächst Welt, ja. Gut gemacht, Kinder. Ihr habt Tiny besiegt und das Tor zum nächsten Zeitreisegebiet freigeschaltet. Geht zurück zur Mitte dieses Zeitstrudels und speichert euren Fortschritt, wenn ihr möchtet. Dort werdet ihr sehen, dass das Tor zum zweiten Zeitreisegebiet offen ist. Ja, eise gudden Holzmännchen, deen hat et eis schonn oft aus der Patsche gehollef, wa mer, wa mer gutt a Bedrängnis waren, well wa mer 3 Holz, Holzmännecher sammelen, Dir wësst dat jo, dann kréie mer esou eng Aart Super, soen ech ëmmer, ne? Deen ass natierlech ëmmer sehr gutt, den Holzmännchen. Sou, elo gi mer op den nächste Level, de Geewitz. Komeschen Levelnumm. Wieso musst du uns immer ein Dorn im Auge sein? Wer? Was? Wo war ich? Oh, Tiny war ein guter Kerl. Er hat zwar alles und jeden gehasst, aber er hatte dennoch ein gutes Herz. Sei in Zukunft bitte freundlicher zu meinen Handlangern. Ja, den Dokter Neocortex war dat doen. Mam béisen Holz, Holzmännchen, soen ech ëmmer. Dat sinn net eis Frënn. Also, déi wëlle mer net esou gär begéinen. Sou, do, ah, do si mer mam, mam Meedchen ënnerwee hei. Net mam Crash Bandicoot. Ah, da musse mer dëse Level hei mat him absolvéieren. Okay. Ass dat genau den nämmlechten? Dat weess ech elo net. Kucke mer eis dat am beschten einfach emol un. D'Fräschen si mol do, genau wéi am éischte Level. A wien ass dohannen do? Sou eng Art Zauberer. Nee, där hat mer awer, meng ech, am éischte Level net. Oppassen hei, da mer direkt um getraff hei ginn. Ah dach! Ëmmer wann ech soen, da ginn ech getraff. Sou, Nitro rëm do, oppassen do. Da si mer direkt a puer Stécker, wa mer do bis dra rennen. Dann ass en Geessebock, dee gesinn ech scho vun hei aus direkt. Mee mir sammelen nach d'Äppelen. So. Weg mit dir. Ah, kann och gutt wirbelen hat dat. Huet dat vu sengem Kolleg do sech a bäibruet kritt. Ech huet dat bäibruet kritt, weess jo ni, ne? So, lo zwee Fräschen direkt beieneen. Zack. So, teilen ech ëmmer gär, da kënne mer hei sou vill Äppel direkt mateneen huelen. So, an do uewen direkt e Liewel. Oh, do kommen ech awer net schlecht drun. Ech hunn awer just nach kritt. So. An erëm en Liewe bäikritt. De war do matzen an de Këschten do dran. Huet e mol direkt esou net gesinn. So. Ja, do hannen ass erëm deem, deem, deem am Schwert. Dee war och am éischte Level, dat wësse mer nach. A wat ech iech nach wollt froen, ähm, spillt Dir och gären esou Jump'n'One-Spiller? Wéi et hei elo de Fall ass, well ech hunn déi, déi Jump'n'Run-Spiller zimmlech gär. Kënnt jo mol an d'Kommentarer schreiwen, wat dir esou nach alles spillt. Géing mech interesséieren, wat är Interesse sinn u Videospiller, also u Genres, wat dir alles nach esou zockt oder spillt. So. Zack, an do hu mer direkt déi, déi zwee mateneen erwëscht. Klengen Dominoeffekt hei. Ass natierlech och mol gutt dat. An erëm déi doen den Zauberer do, déi muss mer gutt oppassen. Hä? Ech gouf verwandelt an de Fräsch, wéi, wéi, wéi dat da lo? Ech bin elo guer net nokomm do. Do war lo zimmlech iwwerraschend, dass ech op enke verwandelt gouf. So, Nitro, nëmmen net wiederkommen do. So, weider. So e bësse wéi eng Zirkuswelt dat hei, oder Zirkuslevel. Och ganz interessant. Natierlech net interessant, wa mir och dann zu dem Zirkus mat derbäi gehéieren, well virun ware mer zum Fräsch ginn. Wëlle kee op kengesfalls zum Inventar gehéieren hei. So. Den Hutt läit do, dee kann elo leie bei mam, mam Staf. So. Zack. An den Checkpoint. Also emmer gutt den Checkpoint, zumools wa mer verléieren. Da muss mer wéinstens halt nëmme net vu ganz vir ufänken. Well dat ass, ech fannen dat ëmmer zimlech lästeg, wann een dann also wierklech vu virun de Level muss maachen. Esou ass et halt ëmmer gutt, datt een dann vun der leschter Plaz eben dann weidermaache kann. Sou, en Holzmännchen krute mer och elo virdrunner. Mee et ass ëmmer schwéier déi 3 dann ze fannen, ne? Also et geet schonn, ne? Mee et ass schwéier oft déi 3 dann mateneen ze kréien. So, do hunn den Zauberei an den nächsten Checkpoint. Und lafen noch so Hinger duerch d'Géigend. Also wierklech un alles geduecht an dem Level hei. So, duerch d'Waasser hei. Zack. Ha, deen ass wäit geflunn, dee Fräsch do. So, an hei hu mer erëm ee Bonuslevel. Dat ass erëm, dat ass ëmmer flott, well do kënne mer ëmmer vill Liewe, Liewe sammelen an Äppel. Ass wierklech virdeelhaft och insgesamt an de Levelen, wann een där Bonuslevel nach zousätzlech derbäi huet. Do kann mer erëm kräfteg ofsahen hei. Kann ass mat Äppel vollstopfen. Esou vill wéi et nëmme geet. Dat do si wierklech vill Äppel, also déi kéint ech net all iessen. Kinnt eis emol schlecht ginn. So. Ja, wann der op déi, déi Symbol hei sprangt, déi metalle Symboler, da kënnt der vill méi wäit sprangen. Ne? Dat ass, dat ass wierklech vu virdeelhaft, zumools an de Bonuslevelen. An och an de Levelen hat mer där och schonn. Ech mengen mol, mir haten der och schonn an de Levelen, souwäit ech weess. So, um Rof hei, den hu mer och gepackt, deen. Obwuel, jo, also et kann een esouguer och verléieren op engem Bonuslevel, dat ass mer och scho geschitt. Well da kritt ee keng, keng Äppel bäi, keng Liewen. Dat ass natierlech ëmmer da schued, ne? So, elo weider hei. An erëm de Geessebock. Zack. Am Fragezeichen weess och ni wéivill Äppel an e kritt. Eng Kéier kritt der een, da kënnt der Mecker 10. Sou, an elo hu mer och de Kristall. Ja, well de Kristall deen ass wierklech wichteg, wa mer wëllen dono an eng aner Welt kommen, ne. Wann der eng Kéier sollt d'Spill spillen, dann vergiesst dat net, well wann der wann der d'Kristaller nämlech vergiesst, zum Beispill eet wéi wéi et mir virner geschitt war, da kommt der net weider am Spill, ne. Sou sou als klengen Tipp niewelaanscht. An zack, hu mer zwee direkt mat, mateneen erwëscht. Dat ass ëmmer super. So, voilà. Ah, ech wollt do dran den, den, äh, de Ritter dran treffen mam Schwert. Mir ass mir leider net gelong. Net schlëmm. So, elo komme mer op de gréngen Metallbox hei. An elo hu mer och de Level gepackt. Ass emol gutt virugaangen an dësem Level. Mee den war, ass och Zimlech ähnlech dem ähnelt dem Level 1 zimlech ne also so. Ginn op den nächste Level, ween ass dat elo dann? Hang 'em high. Okay. Okay. Ah, do, ah, do hu mer déi, déi schonn, wou ech virhin nach gesot hat, an de Speziallevelen, an de Bonuslevelen, do hat, do hat mer och där, där Këschten do, wann een X unhält, da kann ee jo méi héich sprangen. Ah, da, där ginn et och an den normale Levelen, dat hu mer elo grad hei gesinn. So, oh, voll getraff ginn, do hunn ech net gerechent, datt ee mam Schwäert direkt do koum. Ass ëmmer schwéier heiansdo anzeschätzen, wéi se reagéieren, d'Géigner. Nëmmen oppassen hei. Zack, elo hu mer en awer erwëscht. Huet eis net gesinn. So, nächste Level, äh, nächste Liewen, wollt ech soen. 12 hu mer da lo. D'Äppel erëm fläisseg agesammelt. Wat ass dat do nach fir een, fir een, fir ee Géigner? Ah, esou en Teppech. E Männchen op engem Teppech. Sou e bësse wéi den, wéi den Aladdin, äh, wéi den Aladdin. So. Do huet erëm den Holzmännchen. Mol mol een dovunner. An hannen do lafe sou Kriibs iwwert, äh, iwwert d'Gerüst hei. Och interessant. So, Checkpoint. Wat hu mer dann hei? E Géigner mat Fäss um Bockel, och interessant. Zack. Dee konnt mer gutt treffen, deen huet do schéi geschwebt. So. Kënne mer erëm schéin héich sprangen hei. Oder op sinn Trampolin dat hei. Zack. Jo, well dësen Level, do wou ech virun Aladdin erwähnt hunn, dëse Level erënnert mech wierklech un den Aladdin, also un d'Spill, ne. Also ech weess net, ka jo sinn, datt en Zuschauer drënner ass, deen och den Aladdin gespillt huet fréier, an dëse Level erënnert mech wierklech un den Aladdin, ne, also och mat den Äppel a sou, an och mat deene Männercher, déi mat de Schwäerter, well déi goufen et och am Spill. Ass mer grad emol esou agefall hei. Ganz interessant, ne, datt mer dat hei esou elo esou esou gewuer gi sinn op dësem Level. Et huet en heiansdo Spiller, datt esou Levelen oder Zeenen sech, datt en sech bänk un aner Spiller erënnert do bänken, ne. Den nächsten Liewen hei, 13 hu mer der elo. A mir goufen natierlech erëm getraff, ne. Et geet esou séier dat. So, lo hei riwwer. Hoffentlich keng Dommheet man. Ja dach. Ech si rofgesprong. Ech hu geduet, et géif dohanne weidergoen, ne? Et ass guer net weidergaangen. Et huet mech elo Liewe kascht. So. Ma dat ass och ëmmer gutt um Crash Bandicoot, och wann s du verléiers, du kanns déi Këschten, déi iwwerall sinn an, an, an de Levelen, déi kanns du enke opsammelen. Dat heescht, och wann s du eroffäls, kanns du déi enke opsammelen. An den Äppelvorrat op, also oprechterhalen, soen ech einfach mol esou. So, oppassen. Ja, hei ass natierlech och gutt, wou ech och iech och nach en Tipp ka ginn, sech d'Weeër vun de Géigner an, anzemierken, wou se da grad ginn. Well et brauch een einfach an eng aner Richtung ze goen an schonn huet een d'Situatioun gemeeschtert. So, elo erëm de Bonuslevel hei. Zack. Ech hätt mer ech huet dat mer lo net kënne fléien. Hätt mer lo e fliegender Teppich, ne, da wäre mer op der gewonnener Säit. Mä dat hu mer leider net. So. An eriwwer. Och am TNT oppassen do. Lauert Gefor, ne. Nëmme keng Dommheet maachen. So, elo hat mer de Bonuslevel och. Sou mer einfach mol heet iwwerstanen. Well wa mer eroffalen, da verléiere mer all eis Äppel, déi mer an deem Level gesammelt hunn. Dat wëlle mer op kee Fall. So, zack. An hei iwwer d'Gerüst. Ah, den, den een Apel, dee kënne mer verschmäerzen dran. Ass net esou schlëmm. So, lo do hannere ass erëm. Eent mat den Dëppen um Bockel. Nee, et huet eigentlech déi, déi Dëppen huet esou vir am Grapp. So. Ooh, do war ech net drop virbereet. Ech hunn nach gesinn, mee ech hu geduecht, ech kéint iwwert e sprangen, mee et ass mer leider net gelong. So. Vläicht geléngt mer déi dës Kéier. Wou ech virun erwähnt hat, et kann een sech d'Weeër aprägen. Ech probéieren dat einfach mol nach e bësse méi nach ëmzesetzen. E gudde Koup Äppelen. Nee, komm, komm. Richtig. Lo misste mer kënne goen. Ja, an klappt. An den nächsten Checkpoint. Gutt, hei ass awer do, wéi kommen ech do do laanscht? Ech weess net genau, wéi soll ech dat elo do maachen? Oder soll ech drop sprangen? Ech weess et net. Ech probéieren emol. Ah! Schued. Ech hu geduecht, ech kinnt awer mol eriwwer sprangen. Muss ech wahrscheinlech déi zwee mateneen treffen, ne? Ah! Nee! So, probéieren mer et nach eng Kéier. Ah! Ah, ech hunn einfach missen niewendru lafen. Oh nee. Wat eng Zeen. An déi vergiess mer direkt dran. So. Weider hei. Ui, do ass erëm mat dem Dëppen. Zack. Oh nee! Dat war, ech sinn ofgeprallt ginn an dunn an d'Lach gefall. An dee mam Schwert hu schonn enk erwëscht. Do geet awer zimmlech féx. Hallo, do gesitt der, ne, léif Zuschauer, do gesitt der, wéi schnell déi Liewen och erëm fort ginn, wann een op enger Plaz ass, wou en och hänkt, ne, also wou en schwéier, ja, déi schwéier meeschtert, ne, soen ech einfach mol esou, ne. Ass nei elo, ja, elo hu mer en awer erwëscht. Gott sei Dank hat mer nach den Holzmännche bäikritt, well dee kréie mer bäi, soubal mer e puer mol hannerenee verléieren. Ei, hat mer och elo Chance, datt mer net enk an d'Lach gefall sinn. So, da hanne gesinn ech schonn d'Zielgerade. Yes, dat musse mer elo packen. Yes, mir hunn et gepackt. Huh, dat hei war keen einfache Level, ne? Muss ech wierklech soen, ne? Sou et hei war meng neiste Folg vu Crash Bandicoot. Wann iech d'Folg gefallen huet, da weist mer dat wannechgift mat engem Like oder abonnéiert mäi Kanal. Wann der ënnen d'Glack dréckt, da gitt der och informéiert wann ech en neie Video eroplueden. Merci fir d'Nokucken, Äddi.